pikiran plong jersiden. Majar tuh lapah otak, bawa mabok hilang. Misal, terus itu digawi sidin, kada betobat, nah itu namanya isror. Isror itu mengekali satu maksiat. Maksiat lain sidin kada ada menggawi, tapi itu aja sebuting itu dikekali tanpa ditaubati, itu menyebabkan mati suul khatimah. Nah berarti di mapayo mensiasatinya jar. Sekira-kira artinya kita nih jangan isror. Nah makanya bila imbah jatuh daripada maksiat, kita disuruh bertaubat. Kayak itu orang ini tak gugur ke maksiat, kembali wan Allah bertobat. Arti taubat itu apa? At-taubatu an-nadamu. Ngarannya taubat itu yaitu menyesal. Nah dalam hati ada penyesalan. Tobat, berhenti dari maksiat itu, menyesal dan berjanji tidak melakukan lagi. Terus ditahani, tahan sekuat tenaga supaya tidak bermaksiat. Terus tahan sampai ada kena kada tahan pulang, tegugur sidin, bebulik pulang, betubat. Kayak itu orang. Cuma ditahan nih kada istilah. Lam ini 3 pulang aku montal. Nah malam ini sarau pulang aku montal. Itu kan sudah berniat, bahkan obatnya betungguan di rumah. Amun sawan obat tuh betungguan di rumah, kira-kira pacang menjapai apa kada? Mun orang bujur-bujur betobat daripada obatnya buang dong, buang jauhakan. Itu orang bujur-bujur taubat ini kada bestok di rumah. Mun sawat bestok dalam lamari itu berarti kada taubat, berarti suatu saat akan bebulik lagi ke situ. Nah itu isror ngarannya. Makanya istighfar itu istighfar atau taubat itu bisa tidak diterima kalau ada yang menghalangi. Contoh nama halangi itu ya, nah kayak tadi taubat daripada mengkonsumsi obat, mengkonsumsi apa ngarannya minuman keras, tapi minuman kerasnya bestok di dalam kulkas, itu tidak diterima taubatnya, berarti pacang membuliki pulang ini. Atau orang taubat daripada beristighfar misalnya 1000-nya baca istighfar, Astagfirullah, ya Allah ampuni dosa ulun, tapi baisi binian simpanan. Arti binian simpanan kada didingkahe. Binian tuh disimpaninya, ulahakannya rumah, disewaakannya rumah, diongkosinya tiap bulan, bila inya datang betutoy, tapi disimpan nih. Beristighfar orang ini minta ampun, diampuni Tuhan lah, kada tuh simpanan tuh masih ada. Mun itu kada disingkirkan, kada diterima Tuhan. Simpanan ini kada halal, maksudnya lah salingkuhan. Amunnya halal tuh lain simpanan, tuh bini simpanan, itu sambetannya halal aja sidin kada apa-apa nih toh, halal aja. Aku aja sidin jadi ku simpani 2 nih lawan Tuhan di rumah, paksa aku simpan nih. Mun ko keluarakan ini macam perang dunia ke-7 nih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur amma ba'd. فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Berkata Sayyiduna Ali, maksudnya Sayyiduna Ali ibn Abi Thalib karramallahu wajhah, ana abdu man 'allamani harfan in syaa'a ba'a wa in syaa'a istaraqa.
Artinya aku adalah budak seseorang yang melajariku satu huruf. Bila ia ingin menjual, maka aku siap dijual. Dan bila ia ingin menjadikan budak, maka aku siap jadi budak. Nah, itu perkataan Sayyidina Ali yang menggambarkan bahwa orang alim itu memiliki hak yang sangat besar pada diri seorang murid. Jadi jar Sayyidina Ali, mun ada orang melajari aku sabiji huruf, biji ja orang ini melajari aku sabiji huruf, itu jar Sayyidina Ali, aku sudah menyerahkan diriku seutuhnya kepada Sidin. Mun Sidin hendak menjual, silahkan. Mun Sidin hendak memerdekakan aku, silahkan jual. Itu artinya saking bahwa terdapat hak seorang guru itu di anak muridnya sangat-sangat luar biasa. Secara nyata kan ada guru tuh menjual anak murid. Kam anu aja ku jual barang aja 20 juta warna bahnya si anu to. Ada guru kayak itu. Cuma ini maksudnya nisbah saking berhaknya guru itu pada anak muridnya. Hak Sidin ganal benar kata. Berkata sebahagian ulama, ra'aitu ahaqqal haqqi haqqal muallimi wa aujabahu hibban ala kulli muslimin. Ala kulli muslimi. Dia kayak syair itulah. Artinya aku lihat paling berhak dari segala hak adalah hak kepada guru, dan aku lihat paling wajib hak adalah memelihara atas setiap orang muslim. Nyamun membaca syair itu pian kayak apa baris ujungnya, kayak itu tuh juga nang berikutnya jangan dimatiin karena ini anu timpang, karena syair itu betul orang betimbang pakai ilmu arut, jadi jangan dimamatiin. Ra'aitu ahaqqal haqqi haqqal muallimi wa aujabahu hibban ala kulli muslimi. Itu tuh jadinya mimimi ujungnya. Ya, syair itu kayak itu bang. Di Maulid Habsyi itu ada Allah dirawi wala qadid tah. Apa aja? Oh, dirawi itu apa? Apa ya? Mungkin baca mulai anu bisa kada ingat lah. Apa ya? Itu jadi ingatakan sampai Isya. Ada lagi pengajian. Apa ya lah? Nang dirawi wala qadid tah. Bi'inanihi ujungnya. Apa? Sebelum itu apa? Wa qadim basatal qalamu fi tadwini ma afadahu al-ilmu min waqa'i. Lain sebelum itu. Sebelum itu sesudahnya. Apa ya? Wa huwa al-abu syafiqur rahimu lil yatimi wal armalah wa lahu ma'a suhulati akhlaqihi al-ibatul qawiyyah allati tarta'idu minha fara'isul aqwiyah min al-bariyah bin nashri tibihi ta'attarat turuq wal manazil wa 'arfi dhikrihi tatayyabat al-majalis wal mahafil. فهو صلى الله عليه وسلم جميع صفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية، فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكانه أوصاف عز قد تعالى مجدها akhadzat ala najmi suha bi'inanihi. Kayak itu orang bacanya. Kadang artinya akhadzat ala najmi suha bi'inanih. Kadang kayak itu. Nya syair bang ninto betul orang. Maka bila syair ini pian taharat pada naho. Kalau naho tuh barisannya batur dah. Amun ada ra'a itu berarti di dalamnya ada fi'il. Ada fi'il, ada fa'il. Melihat oleh aku, berarti sesudahnya pasti jadi maf'ul. Ahaqqa, barisnya pasti nasab. Karena disandari, maka berikutnya jadi mudhaf ilaih al-haqqi. Ra'aitu ahaqqal haqqi, gitu lah. Itu mun naho. Tapi mun hujungnya, mun darurat syair, kayak apa jaharatnya naho, dapatnya darurat syair, tetap kalah lawan syair. Ada orang baca lagu ya Taibah ano
Apa aja tak? Asyadil Hasan wal Husaini ilan nabi qurrah aini ya syababal jannataini jaddukum sahibul qur'ana. Ada loh orang baca sahibul qur'ani itu menahu harusnya sahibul qur'ani, tapi darurat syair sahibul qur'ana. Nah berubah barisnya dah kawa nahu mengarasi syair dah kawa tatap je syair manang aku itu mau dipahami artinya apa, ilmu tuh masing-masing memiliki keutamaan. Begitu pula kehidupan ini, bukan berarti orang sugih lebih harat daripada nang kada sugih. Nang sugih pun perlu lawan nang kada sugih. Kayak apa nang sugih menjalankan usaha mun orang berataan sugih. Akon ka begawi wadahku kade jurang kugin minyak kayak berduit. Nah, oleh karena ada nang kada tapi sugih nih, lalu nang sugih kawa terbantu. Artinya saling melengkapi lah hidup tuh kayak itu tah. Saling melengkapi. Bila bini pamamayan, laki paanggapan. Lakas sarak. Bini pamamayan, laki nang menyabari, laki pamamayan, bini menyabari pamamayan keduanya. Nah ya data mandi iya lagi. Jadi Jarsidin, aku ini melihat paling berhak dari segala hak itu adalah hak kepada guru Jarsidin. Artinya saking haratnya nih hak lawan guru nih. Dan aku lihat yang paling wajib hak itu adalah memelihara atas tiap-tiap orang Islam. Itu yang paling wajib sudah. Pelihara orang Islam itu jangan sampai darahnya ditumpahkan, jangan sampai hartanya diambil dengan tiada hak, jangan sampai kehormatannya dinodai. Itu tugas kita nang kayak itu tak. Orang Islam itu jangan sampai mengambil hak orang Islam lainnya, mengotori kehormatan orang Islam, atau apalagi sampai menumpahkan darah orang Islam. Tanbihun itu artinya peringatan. Rukun tasawuf ada 3 macam. Rukun tasawuf Jasidin ada 3 macam. Pertama istishab, yakni jangan memisahi guru. Itu rukun tasawuf. Istishab, jangan memisahi guru. Firman Allah Ta'ala, qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahumus samiri. Dalil bahwa di situ kita jangan memisahi guru. Ketika guru itu kadada, kita ini ada kemungkinan bisa jadi goyah dengan keadaan karena kita tak pisah lawan guru. Contohnya Jarsidin nang zaman Nabi Musa tah. Ketika artinya ada nang jauh daripada Nabi Musa, bahkan ketika Nabi Musa hendak bermunajat di Jabal Tursina 40 harian kurang lebih, ternyata mereka-mereka yang menjauh daripada Nabi Musa ini kemudian disasatakan oleh Musa juga. Siapa Musa namanya satakan? Musa As-Samiri. Musa As-Samiri. Nah Musa As-Samiri inilah yang menyesatkan Bani Israel saat itu, yang mereka akhirnya kemudian tidak lagi menyembah Allah, tapi mereka menyembah anak patung sapi. Anak, napa kalimatnya nembujur? Patung anak sapi dinto tapaleng, anak patung sapi kayak apa? Anak patung sapi. Patung anak sapi itu. Maka patung anak sapi ini jar harat. Arti harat itu bila dipandiri nyambung. Percaya orang Bani Israel pada ngintu Tuhan. Karena bila dipintai menyambung. Bila dipintai itu ngontak aja bah, interaksinya kawa.
Sebahagian riwayat menyebut artinya si patung anak sapi tadi ditunggangi oleh iblis. Sehingga ketika mereka meminta, wahai Tuhan, kami minta rajaki, ya ikam kubari. Iblis yang membuat patung tadi, jadi bisa berpandir. Ada juga jar, kita pernah mendengar guru bahari waktu melajari tafsir dah. Ada juga riwayat di sini, Musa As-Samiri ini kan haraguan malaikat Jibril. Inya ini kan kisahnya kada bau kada babah lah. Jadi diharagu oleh malaikat Jibril, mulai lagi halus. Istilahnya anak angkat Jibril. Nah, ada kegempangan. Anak angkat Jibril, yo Jibril bujuran gini. Ada nang Jibril orang anjir kada. Anak angkat Jibril. Jadi sedikit banyaknya ngarannya anak angkat ini tahu lawan keadaan Jibril. Nah, jadi jar guru bahari ngisahkan Jibril ini kan mbahanu bisa berkuda, betunggangan jar. Betunggangan kuda Jibril nih. Imbah itu inya melihat bekas telapak kuda Jibril tanah. Ternyata itu di kukutnya. Tanahnya itu di kukutnya. Itu dimasukkannya jar kamuntong patung anak sapi tadi. Lalu bisa berpandir jar. Ada guru bahari ngisahkan gitu. Ala kulihal non jelas bahwa sempat sasat Bani Israel itu menyembah patung anak sapi tadi gara-gara mereka menjauhi daripada guru. Siapa guru mereka? Nabi Musa alaihissalam, Musa bin Imran. Sarik benar Nabi Musa tak? Habis umat sasat jadinya gara-gara itu tah. Nah, ini gambaran Jesiden bahwa orang yang jauh daripada paguruan itu bisa layau, bisa nyanyok. Bahkan kita bisa menemukan ada orang yang dulunya mondok di pesantren, rajin tulak ke majelis ta'lim, tapi karena inya memutus hubungan dengan guru, jauh daripada guru, akhirnya orang ini tatamu guru hanyar, asarasok, lalu kemudian batamat sembahyang. Bahari mondok, coba pian pikirakan, jaka nang kada mondok umpat ajaran sasat nginto, kita kada tapi bingung, dasar buntet juga. Ada ini kada mondok, kemudian tak umpat ajaran sesat, kok bisa kayak itu nah? Kok bisa? Ya bisalah karena inya memutus hubungan dengan guru atau tidak lagi maumpati guru, mamisahi sudah lawan guru, akhirnya sasat jadinya. Kedua, istima', yakni selalu menghadiri majelis guru. Firman Allah Ta'ala, walau alimallahu fihim khairan la asma'ahum. Istima', menghadiri majelis sidin. Di mana jadwal guru kita datangi, kita hadiri, kita menyimak, kita mendengari apa yang disampaikan oleh sidin. Ketiga, ittiba', yakni mengikuti hal dan ilmu mereka, mengikuti hal dan ilmu mereka. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama'i wal fuqaha fayabtalihimullahu bithalasi baliyat ulaha yarfa'ullahul barakata min kasbihim wathaniyatu yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zaliman wathalisatu yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Artinya, selagi datang zaman atas umatku, artinya kaina janabi. Ini disambat Nabi ribuan tahun yang lalu. Kaina akan terjadi kepada umatku.
Banyaklah hadis Nabi nang sayati zamanun, sayati alan nas zamanun, sayati zamanun, sayati itu banyak benar tak? Sayati ala ummati zamanun, sayati banyak benar itu. Kaina pacang terjadi ini sudah disambatkan Nabi ribuan tahun yang lalu. Karena Allah memberikan ilmu kepada Nabi Muhammad mengetahui apa yang terjadi pada waktu yang terdahulu, mengetahui pada waktu yang sekarang, mengetahui juga pada waktu yang terkemudian. Itu dipadakan Nabi berkata, selagi datang zaman atas umatku, mereka lari dari ulama dan fuqaha, mereka lari dari orang alim dan ahli fikih. Ada kena zamannya Nabi orang kada hakon baparak lawan orang alim, orang kada hakon lagi baparak lawan orang ahli fikih, dah hakon lagi. Ada kena zamannya orang alim tuh dipakai ketika parlo, nya kada hendak memaraki, dah hendak. Orang alim hanya dipakai pada waktu tertentu. Hendak nyalamati rumah, hanyar mahiyau. Entah tagihkan hutang, hanyar. Kayak guru preman suruh nagihkan hutang. Atau anak garing, hanyar minta doa. Usaha bangkrut, hanyar minta doa. Baparaknya wawayahan, hendak pemilihan, hanyar congol depan tuan guru. Kayak itu tuh bang. Mun baparak bujuran hendak mengambil manfaat dari sidin ilmunya, hendak mempelajari kayak apa adab na ada pada diri sidin, hendak mempelajari akhlak na ada di sidin, hendak sambil mengambil barakat sidin, kadede sambil lalu aja tuan guru sambil lalu menjauh, mereka ini lari daripada orang alim. Tapi ingat kata Nabi, bila sudah lari daripada orang alim dan ahli fikih, lalu Allah balakan atas mereka dengan 3 bala. Pertama, tiada berkat usaha mereka. Bila jauh daripada orang alim, usaha dicabut Tuhan keberkahannya. Bila sudah dicabut berkah tuh ya lapah dah. Biar banyak ya ada mayo. Banyak kada mayo karena usahanya dicabut keberkahannya oleh Allah. Itu efek daripada berjauhan tuan guru, berjauhan orang alim. Itu efeknya toh. Marasa lah kira-kira pian ya. Zaman-zaman kita nih lawan zaman dahulu. Kayak apa keberkahan pada usaha. Marasa kada pian? Marasa benar kita. Bahari itu artinya nih duit 100.000 marasa bener bisi bahari nyatai guru aja harga murah. Nah itu pang, itu contoh keberkahan, dikit mayo dan itu tuh uyuh menghabiskan bahari uyuh. Wayah ini coba pian 5 juta berasalah de bawa pian ke mall situ. Berasalah sandal harga 2 juta, tas harga 3 juta, sandal wan tas waraha, belum nukar makanan. Mananya lagi nang 5 juta tak. Maka bian bila kada berberkat dasar marasa benar. Ya Allah, banyak di kantong tomat lingis hilangan di kantong. Amun dipikir-pikir tuh lah gasan orang-orang yang kelas-kelas kita di kantong ada 10 juta, 20 juta, cukup bener. Gesan nukar macam-macam tuh belanja. Ini kada 10-20 tuh kayak kesulitan di gigi. Hilang, kada berasa. Bila sudah merasa nang itu tak, berarti berkat tuh dicabut Tuhan berarti. Dicabut Tuhan. Nah, apakah telah penyebab lainnya? Nah, salah satunya di sini tadi menjauh daripada orang alim. Usaha berkahnya tuh dicabut. Gaji banyak aja, sambatannya aja gaji banyak tapi ada berberkat. Habis kada kakaruan. Atau hendak maitihi kada berberkat tuh pian. Duit usahanya tuh nah kada ada tapakai lalu gesan kebaikan. Kada ada tapakai. Bila urusan hendak kebaikan lapah ngeluarakan. Tapi bila urusan untuk maksiat lancar keluarnya.
gaji salawi juta misalnya sebulan. Bila urusan menyewa artis nang setengah talanjang tuh, aku aja sih Den, aku 5 juta betungguan sih. Tapi bila cilengan lalu hari Jumat paling gancang 5.000. Bahkan nang parahnya tuh bila hendak tolak ke masjid Bapandir, adakah duit pacah? Mestinya itu harus dirubah dong, adakah duit ganal? Hendak ke mana? Hendak ke masjid. Jadi celengan lalu tuh 100.000 membuat. Itu dirubah, jangan lagi nang 2.000 langganan. Mun ekonomi meningkat, sodakohnya harus meningkat juga. Kayak itu harusnya. Malaikat hafal Muha 2.000 aja malaikat. Tahu dah aku aja bila ciringan lalu 2.000 aja malaikat. Untung jual dari pulang lah. Ya ada nama cilingi wara. Cilingan lalu dicilingi wara. Jadi duit nang beberkat tepian bila di awak kita nih beberkat bujur untuk ibadah tuh nyaman keluarnya. Rasakan habian. Bila untuk kebaikan tuh nyaman keluarnya, berarti duit kita tuh berkat tak. Kedua, didatangkan pemerintah yang zalim. Gara-gara jauh daripada orang alim, akhirnya dijadikan Tuhan pemerintahannya pemerintah nang zalim. Masyarakatnya jauh bang, bukan orang alim. Pas sampai pemimpinnya nang kada baik, dipilihkan Tuhan. Ketiga, ini paling berbahaya, mati mereka tiada membawa iman. Na'udzubillahi min dzalik. Gara-gara jauh daripada orang alim, akhirnya matinya kada beriman. Nyatain mati kada beriman lah, hukum kada tahu. Cara beribadah luput gara-gara jauh orang alim. Akhirnya nang mananya nang dimudahkan gasan mati husnul khatimah kada hendak nuntut bang. Coba bapak rakwan orang alim menuntut ilmu lawan sidin, sadari aja nuntut ilmu itu kewajiban kita masing-masing, kada usah disuruh. Kita sorangan sadari diri kita wajib nuntut ilmu. Bila kita kada nuntut berarti berdosa. Itu tak. Waktu ada, kendaraannya ada, gurunya ada, lokasinya ada. Apa alasan? Di jalan aman. Jika di perjalanan ada orang perang, wajar ya kada nuntut ilmu. 2 nila lo aku aja lakukan timpa surang. Itu masih ada alasan ini kada. Jalan aspal mulus, masjidnya ada, kipas angin ada, gurunya ada, kendaraannya ada, nukar minyaknya kawa, awaknya sehat. Apa alasan kada nuntut ilmu tuh nah? Apa alasan jadi koler bapak orang alim tuh apa alasan? Alasannya lo kupina gurunya aja mintai duit. Pertanyaannya gurunya minta duit lah. Kan kada kala. Kalau bang artinya nah hadir nih ditunjuki seikong-seikong. Kam ano 100.000 malam inilah bari aku. Kam ano 1 juta, kam ano ada lah guru kayak itu. Ada. Apa alasan? Kitabnya nang dibaca ada, pelajarannya ada, nama nyampaikan ada. Apa alasan kada hendak beparak orang alim? Rugi benar, rugi benar. Nah makanya orang nang jauh daripada orang alim itu matinya jasidin su'ul khatimah, matinya kada baik. Apalagi artinya sudah jauh daripada orang alim, ahli maksiat pulang. Maka maksiat ini mengekali pulang, isror, mengekali. Tugul banget bermaksiat, betul-betul kada. Jurang apabila tobat kakainai mahadang 40 nyar betubat. Iya garang men sampai siah 39 setengah mate pesawat betubat. Ayo pak, jangan nangga itulah orang alim aja bisa mati su'ul khatimah. Orang alim bisa mati kada baik. Kan ada cerita tuh di zaman Al-Imam Sufyan Tsauri. Imam Sufyan Tsauri ini ketika sidin berdoa menangis, ditakoni oleh sahabat beliau, wahai Imam Sufyan Tsauri,
Kan apa anu ikam artinya menangis? Kaganangan dosa kah jadi menangis? Jadi Imam Sufyan Sauri kada, aku kada kaganangan dosa. Karena aku Jusidin tagaretek hati aja hendak berbuat dosa ada deh. Apa aku ganang? Ibarat pun aku ada berdosa, aku sudah tobat Jusidin. Apa nak ikam tangisakan? Nang ku tangisakan je Imam Sufyan Sauri, aku memikirakan aku nimun mati husnul khotimah kah su'ul khotimah kah? Itu nang ku pikirakan. Sufyan Sauri alim, ulama besar dunia, wali, soleh, masih memikirkan mun aku mati husnul khotimah ke su'ul khotimah. Aku ingat je Imam Sufyan Sauri, bahari ada orang alim besar, lain orang alim kampungan, orang alim besar, muridnya banyak muridnya, saking banyaknya beribu-ribu, mungkin berjuta-juta muridnya. Ya puluhan ribu lah, intinya ribuan muridnya kayak itu. Orang alim besar, muridnya banyak. Bila Sidin datang, orang bersambur menciumi tangan Sidin. Sejurut orang menciumi tangan Sidin, fotokopi bulak-balik. Nah, kayaknya bila Sidin lewat, orang berabut, hendak minta banyu, minta tiupakan lawan Sidin. Ada nang banyu tuh kada batiup lagi, botolnya aja dijapai. Nah, saking banyaknya manusia minta banyu, keberkahannya dinanti oleh masyarakat. Orang harap keberkahan si guru itu tadi. Di mana ada Sidin, bila musim kemarau, hujan pasti turun. Bila Sidin ada kemarau kayak apapun, hujan. Berkah banget orang nih mun dilihat. Zohirnya dilihat berkah benar. Sakalinya bebaya mati nah Pak. Sekali Sidin mati, matinya Sidin ini ketika diandak di liang lahat, pas maandak tuh kan muha dihadapakan ke kiblat. Muha dihadapakan ke kiblat. Alangkah terkejutnya masyarakat saat itu ketika Sidin diandak menghadap kiblat, Sidin langsung berbalik, blok, membelakangi kiblat. Orang mati tapi membelakangi kiblat. Hadapakan lagi, blok, berbulik belakangi kiblat. Orang mati itu pian bila tabalakangi kiblat itu ciri orang mati nang kada baik. Dan itu dilihat oleh masyarakat. Guru besar ini, muridnya puluhan ribu, doanya dinanti-nanti, tangannya diciumi orang, minta banyu orang ketujuh lawan Sidin. Di mana hari kemarau bila Sidin datang hujan, berkah banget. Tapi pas Sidin mati ternyata awak Sidin, muha Sidin membelakangi kiblat sebagai pertanda Sidin mati su'ul khotimah. Nangis Imam Sufyan Sauri ingat itu. Apa kesalahan si alim ini tadi? Alim besar nangka itu sampai matinya nangka itu alim loh. Sekalinya kesalahannya apa? Sidin ini ternyata israr bil maksiyah, mengekali satu kemaksiatan. Ada satu maksiat yang selalu digawi oleh Sidin, kada batu-batu sampai mati. Itu namulah si tuan guru besar tadi mati su'ul khotimah. Souteng je, souteng. Nah, apa contohnya souteng enggak? Mungkin misal tuan guru ne lapah, kujuk-kujuk kemana-mana. Habis itu Sidin jarang guring. Sekira-kira Sidin artinya kawa, Sidin artinya kawa apa ngarannya, kawa maajar, kawa segala macam. Lalu sekalinya menjinit. Misal tuan guru nih supaya maajar tuh semangat misalnya atau apalah gitu nah, mau untal jinit kah, mau obat apakah, sekira awak Sidinnya semangat. Dan itu kan bisa menyebabkan apa? Mabok, bisa menyebabkan akal terganggu, dan itu diharamkan. Tapi itu dianggap enteng oleh Sidin. Biar aja artinya aku mau obat terus, biar aja artinya aku mabuk kayak ini terus, yang penting aku pikiran plong jar Sidin. Majar tuh lapah otak, bahwa mabuk hilang misal, terus itu digawi Sidin kada betobat. Nah itu namanya israr
Israr itu mengekali satu maksiat. Maksiat lain sidin kan ada menggawi, tapi itu aja sebuting itu dikekali tanpa ditaubati, itu menyebabkan mati su'ul khatimah. Nah berarti di mapayo mensiasatinya jar. Sekira-kira artinya kita nih jangan israr. Nah makanya bila imbah jatuh daripada maksiat, kita disuruh bertaubat. Kayak itu orang ini tak gugur ke maksiat, kembali wan Allah bertobat. Arti taubat itu apa? At-taubatu an-nadamu. Ngarannya taubat itu yaitu menyesal. Nah dalam hati ada penyesalan, tobat, berhenti dari maksiat itu, menyesal dan berjanji tidak melakukan lagi. Terus ditahan nih, tahan sekuat tenaga supaya tidak bermaksiat. Terus tahan sampai ada kena kada tahan pulang, tegugur sidin, bebulik pulang, bertobat. Kayak itu orang. Cuma ditahan nih kada istilah. Malam ini 3 pulang aku montal. Nah, malam ini sarau pulang aku montal. Itu kan sudah berniat. Bahkan obatnya betungguan di rumah. Amun sawan obat tuh betungguan di rumah. Kira-kira pacang menjapai apa kada? Mun orang bujur-bujur bertobat daripada obatnya buang dong. Buang, jauhakan. Itu orang bujur-bujur taubat. Ini kada bestok di rumah. Mun sawat bestok dalam lamari itu berarti kada taubat. Berarti suatu saat akan bebulik lagi ke situ. Nah itu israr ngarannya. Makanya istighfar atau taubat itu bisa tidak diterima kalau ada yang menghalangi. Contoh nama halangi itu ya, nah kayak tadi taubat daripada mengkonsumsi obat, mengkonsumsi apa ngarannya minuman keras. Tapi minuman kerasnya bestok di dalam kulkas. Itu tidak diterima taubatnya. Berarti pacang membuliki pulang ini. Atau orang taubat daripada beristighfar misalnya 1000-nya baca istighfar, astagfirullah, ya Allah ampuni dosa ulun, tapi baisi binian simpanan. Arti binian simpanan kada didingkahe. Binian tuh disimpaninya, ulahakannya rumah, disewakannya rumah, diongkosinya tiap bulan, bilanya datang betutoy. Tapi disimpan nih, beristighfar orang nih minta ampun, diampuni Tuhan lah. Kada tuh simpanan tuh masih ada. Mun itu kada disingkirkan, kada diterima Tuhan. Simpanan nih kada halal, maksudnya lah salingkuhan. Amunnya halal tuh lain simpanan, tuh bini simpanan, itu sambetannya halal aja. Sidin kada papanin toh. Halal aja. Aku aja sidin jadi kusimpani 2 nih lawan Tuhan di rumah. Pas aku simpan nih. Mun kau keluarakan ini macam perang dunia ke-7 kan nih. Nah, itu orang nikah lain urusan. Tapi nang simpanannya nah, orang tua habah gandak. Besi gandak. Wah deh gandak jadi parak anusito ya. Nah, kena tuntiinya pulang gandaknya tadi. Dia ongkosinya, jangan dikawini sekali. Dikawini ngalih aja. Padahal sama, pada mau ongkosi lucu juga. Kan akad kalau kok ngamulah beda berhubungan badan ingohnya sama orang bezina lawan orang nikah sama pada berhubungan badan gawiannya sama kada sama, tapi kenapa nang bezina berdosa nama nikah berpahala? Karena nikah itu ada akad nang direstui oleh Allah, sedangkan bezina bang kan ada akadnya, makanya berdosa dimurkai oleh Allah. Gawiannya sama dah lah belain lo kok artinya orang bezina belain gawiannya wan orang nikah kada sama pada tujuan yang dituju, berpegang pada yang satu dan menuju pada tempat yang satu. Itu ada beda. Nah, jadi tuan guru tadi itu mengekali satu maksiat aja telah nanti kekali, apalagi banyak. Itu tuan guru orang alim besar matinya kayak itu. Kita nawam nih pangke apa ya? Kita nawam nih. Nah maka itu kita nih nuntut ilmu, kita sambil dengari ilmu bertambah pemahaman. Aku nih harus kayak ini, kada boleh aku nih kayak ini karena melanggar aturan nang kayak ini. Mengerti jadinya
mau bebaik kayak itu orang itu dipikirakan bujur tuh nanggesan kita mati ini nah dipikirakan bujur. Jangan sampai kita nah asal-asalan aja barang aja. Jangan kayak itu, kita lawas, perjalanan kita lawas. Dalam kubur berapa tahun kita berdiam. Kita tahu menghadang kiamat. Karena di padang mahsyar berapa pulang waktunya? Udah tahu juga. Betimbang amal, dihisap amal, berapa waktunya? Udah tahu juga. Lawas perjalanan kita. Nyubarang di titian siratal mustaqim. Lawas. Ada nang sakijib mata. Oke lah. Karena amalannya harat. Dan namadahakan siratal mustaqim tuh kayak trapesium lah bentuknya. Naik gunung 500 tahun. Datar 500 tahun. Turun 500 tahun. Di bawah tuh neraka. Surga di Subarang. Tuh siratal mustaqimnya runtuh. Gugur. Kayak apa bunyinya lah semalam tuh lah. Rak jasa oleh. Sudah pang bupati melihatlah. Sudah eta. Bilanya hendak jembatan darurat saprah amal kita. Tajak karena itu saprah amal. Muat gesan orang bisa motor jikin cukup atau gesan berjalan-jalan sudah motor lah na nyaman tuh. Dosah bakandang. Runtuh jembatan runtuh. Katanya nyaman di siratal mustaqim tuh tah 2000 tahun. Mun amalan kada harat itu di Bapak, ya bisa tagugur ke bawah tak. Makanya kita tuh mencari benar nah amalan-amalan ilmu amal nang kawan nyalamatakan kita saat menyubarang tuh nah. Bila nyubarang tuh selamat, subarang tuh surga sudah hadang. Cuman nah lagi nang lapah nih ya di tengahan gini nah. Maka neraka tuh menggelegar apinya di bawah. Kita di atas. Ya nang harus kita tuh cari syafaat, mencari pertolongan, jaka kawas sekijip mata ada di surga. Mulai padang mahsyar di Subarang sini tuntung betimbang segala macam langsung sekijip mata sampai ke surga tuntung beneran kayak itu. Salah satu nang kawas sampai sekijip mata itu orang nang memelihara sholat berjamaah itu sekijip mata aja nya cup berhilang langsung. Ada nang berjalan kena datar dia jalan, ada nang buka pina talaju tuh amalan, ada nang pina lapah lagi bekisut lapah bener bekisut tuh apa cancalaka ada yang tak ada betah sampai bekisut tuh gambarannya bener intinya calaka orang tak dan nambah tingkaong nyebarang macam-macam dan nama kendaraan nih diparak sudah nah kita kendaraan nukar kendaraan hari raya haji tuh nukar kendaraan entah azimu dhahayakum fa innaha 'ala sirati matayakum janabi. Ganal-ganal mencari binatang kurban karena itu akan menjadi kendaraan kalian di hari kiamat. Di sirat itu nah jadi kendaraan kita. Terus setahun sekali aja ada berkorban tuh setahun sekali aja. Jangan bepandir di kampung kayak itulah. Oh tahun ini berkorban kah? Kade jasirin ku sudah tahun tadi. Nah salah kayak itu. Korban itu kan waktunya 4 hari. Waktunya 4 hari mulai 10 Dzulhijjah, 11, 12, 13 Dzulhijjah. 4 hari. Bila dalam 4 hari ini terdapat keluasan rizki bagi perorangan kita, maka disunnah muakkadkan berkurban. Jangan lagi ada pertanyaan ulun belum pangguruai akikah kayak apa anak berkurban. Jangan ditakonakan nang kayak itu karena kurban itu jatahnya cuma 4 hari sedangkan akikah tidak berwaktu. Kapanpun pian hendak akikah kawa. Kalau ditakoni amalan apa nang paling baik di hari raya kurban dan 3 hari tasyrik tadi, jawabannya menumpahkan darah hewan kurban.
Bakurban niatnya. Akikah kena bahasa. Ih guru aja mun duitnya ada. Duitnya ada napa? Ha, kira ada ya lo kok. Leh, korban nih aja guru aja kami bahan dilan ya. Bahan dilan bekumpulan. Bawa batu turukan jar. Hendak akikah sakuah. Ada pacang tak akikah lagi. Nah, itu berarti bersangka baik pada pacang miskin seumuran. Optimis, Bang, berpikiran tuh artinya kaina aku nih kawah aja kayak itu naba akikah. Seikung kambing, kawah. Lalakian dua leh. 2 kambing. Tapi seikung aja kawah, seikung gin. Tidak apa-apa Boleh aja juga. Mun orang miskin benar lah, miskin benar sampai hayam jagau boleh boleh nya kan 2 tuh nggih kata kawan lagi kawan aja seikung aja kambing dulu seikung dulu kada dipaksa juga kan sunnah tuh bicaranya sunnah ada kawan ajar 2 seikung dulu. Men saking miskinnya orang tuh miskin benar tuh ada tuh dalam kitab tuh miskin benar. Jangan artinya hendak nukar kambing gesan makan hari-hari jelapah tapi nya hendak makikahi anaknya sampai ada yang membolehkan pakai ayam jagau. Itu orang miskin bener udah kita nih dede kayak itu dede ini timbul mah mendengar nenek beta semiyah ada lagi nang kambing lauknya wah jarang yang jagau jadi ya luput pulang gitu. Hari raya korban tuh korban atau jadi tunggangan kita tah kendaraan kita di hari kiamat. Maka pian orang berkorban nih ganal benar pahalanya. Ujar Nabi tenang kata man qarraba qurbanan fabi awwali qatratin qatarat min damiha ghafarallahu lahu dzunubahu wa dzunuba iyalihi. Siapa yang mendekatkan diri kepada Allah dengan cara berkorban maka ketika darah muncrat dari hewan korban pertama kali muncrat darah itu dosa-dosa inya nang berkorban dan dosa keluarganya nang sarumah lawan inya diampuni oleh Allah Ta'ala. Itu padilat orang berkorban. Kita berkorban sorangan sarumahan diampuni dosa. Jadi mengkawatu tiap buah rumah berkorban. Dzulhijjah nena itu cari kambing. Ada kawa artinya kambing pinaganal kambing kacang. Nang kurus banget kambingnya tak. Dagingnya bebaya sangkut. Tulang aja dikucuk. Asal berkorban kada kawa bang cuma mung kawa tuh nang gonol mencari gonol jaka sapi itu berapa ton beratnya hapuk tuh bang itu nang mana-mana nang ada kemampuan nih bahkan Nabi itu mengancam tuh nang mana berduit mampu tapi kada hendak berkorban diancam Nabi man kanat lahu sa'atun falam yudhi fala yaqrabanna musallana janabi. Siapa nang beisi kemampuan pada hari nang inya berkorban tu kawa berkorban tapi nya kada hendak berkorban jangan baparak kami janabi. Fala yaqrabanna musallana jangan baparak tempat sembahyang kami. Jauh kami kada hendak baparak lawan orang nang pamalar nang kada mau berkorban. Musawat Nabi itu menyuruh berjauh berarti orang ini kada baik. Tuh nang berduit makanya dengerin nang berduit lah. Kada kawa kada berkorban kurban tuh bang siapa ada nuara kambing di 3 juta 4 juta duit bonyok di kantong tuh ini nah hati-hati tak berkorban bilanya kita berkorban nah hukumnya sunnah kita marasai dagingnya ingatakan tak ini kada dewani marasai. Oh makacil jorang makan de jesiden aku udah boleh kena rungkang sapi kok bapak percaya sapi rungkang tuh akal orang bener ya supaya memberiakan kasiden
jadi pian jangan makan. Nang bakorban itu sunnah makan, asal korbannya tuh korban sunnah. Tapi bila korbannya nang wajib itu nang kada boleh. Banazar misalnya, aku jarna bila ampe aku nih garing, aku hari raya kurban nih menyembelih, nah berarti nazar tak. Bila nazar tuh mulai kepala sampai betis kada boleh kita mengambil apapun, kada boleh, wajib diberiakan berita karena nazar. Aku guru artinya bila hari raya haji ini tak kawin wan si ano to, aku nyembelih sapi itu bang. Pas tak kawin nyembelih atau banazar bang, wajib kayak itu. Nah, bila nazar ini kada boleh makan, sabilah rambutnya gitu udah boleh kita mengambil, lagi hendak mengambil tanduknya segala macam mengambil, nah awak unjuk ke orang beredaan. Nah itu nazar lah. Bila menyembelih atau belang nama-nama nyembelihan badab di parak pang, jadi layau ulun layawakain nah salah kali nah layawakan nah amanan jadi penyembelihan tuh badab lawan binatang kurban tak. Mun parang tuh sudah pinat 2-3 kali nyembelih asah pulang sakira ladep. Ini kada nang sampai nang behimet menikin begentel kayak nang orang nyinso. Padih pohon gulu sapi itu padih. Sakitannya. Nah ini nah sakitnya. Orang belajar menyembelih itu nang 2 kali tarik sudah pagat. Nang set dah pagat. Sapi ini behinak rahatan keluar, hanya dijapai pohon gulunya tuh nah, muninya lagi narik ke dalam, jangan disembelih, karas dagingnya, ya, nang karas daging tuh, muak jurang batingnya, inya lagi narik hinak, disembelih, ya nang daging tuh jadi nah kaku, orangnya anu hinaknya tuh keluar, rahatan keluar, lalu kemudian disembelih, set, udah pagat, ladingnya nah landep tuh, tekniknya ada, nang sekira 2 kali surong langsung pagat, kada nang kayak itu lagi toh, belajar tekniknya nang set sekira cepat, karena makin cepat makin baik menyembelih toh, makin cepat makin baik. Marabahkan sapi itu mau ada nang bisa marabahkan berdua, suruh ini aja berdua marabahkan yang tapi banyak orang dia ada nang kada sipak ada jendi kepala bung tinjak sapi anak mahantam ke sapinya, mual sapi ini jar. Aku je sapi udah tahu urusan. Mataku aja betukup je sapi. Hari raya kurban tanah kurban kita jangan kada. Kurban kita. Kenal pahalanya kurban telah. Jangan hari bujur-bujur nih. Ulun asal lucu tuh rajin tukang sembelih. Nya 7 orang leh, saikong sapi. Ba-4 bakurban, ba-3 ba-akikah. Asal lucu ulun gitu. Jadi niatnya nih nang ba-4 niat bakurban, nang ba-3 niat akikah. Sah-sah aja, Bang. Enggak apa-apa ya. Tapi nang ba-akikah tuh rugi. Kenapa gerang hari raya kurban maka ba-akikah? Rugi kaina pang bulan Maulid ada ba-akikah tuh ayo di masjid sini nah. Bulan Maulid ba-akikah, kawal orang ber-7 pulang. Nah, itu ini asa ganjil hari raya haji bakikah kada apa-apa pang, kada salah, cuma kurang tepat itu bener ya, kurang tepat gitu nah. Yang bagus tuh korban beritaan gitu nah, bagus tuh kayak itu pang. Monano pang guru jar ini menyurung pandir nih lah ngaran hukum ada ya jawabannya. Ada orang guru aja susah banget, saking susahnya 4 jar bahan dilan kurban, tapi orang nih guru hendak coba akikah dan bisa dipastikan inya nih kada kawal lagi ba akikah kainanya neng ini aja nang bayari tah hutang-hutang juga jar lapah ngumpulakan duitnya artinya nih bakurban kah bakikah kah supaya karena keduanya kawalah adalah guru artinya sekali sumbalih niatnya 2 adalah kayak itulah ada tumun sudah tapalipit nang kakak itu tuh lah ini bahasa takapit lah
bahasa tapalipet nang itu. Rasanya Imam Romli, fatwanya Imam Romli membolehkan niat korban digabung dengan niat akikah di binatang yang satu. Misal nyembelih kambing, lah pas di hari raya haji niatnya korban plus akikah. Jer Imam Romli sah dan memadai hajat. Nah, temun takapit ke itu aja deh jalannya daripada parai lalu. Nah, cuman saran ulun yang paling baik tuh napa? Akikah ya akikah, korban ya korban. Korban ingatakan saben tahun, akikah sekali seumur hidup. Ingatakan toh, ingatakan bujur-bujur. Empihan naik lagi. Parak 8:30 dah. Ada ke sungai asam pulang nah. Nah, ingin situ ya dulu layau ke anu tadi layawakan naik sekali. Jadi tadi tak bila orang jauh wan orang alim usahanya kada beberkat diberi pemerintah nang zolim kemudian matinya bisa mati kada baik gara-garanya apa jauh daripada ulama makanya paraki ulama tuh baparak lawan ulama tujuannya untuk apa mengambil ilmu sidin mempelajari adab sidin mengambil keberkahan sidin niatakan ya kayak itu cuman ya kita deh harus ketujuh baparak ulama ramaikan majelis-majelis di mana-mana. Tujuannya bukan untuk apa, untuk kita juga nuntut ilmu tugasan kita juga. Menyampatakan waktu lagi hidup, kawan nuntut ilmu. Aja ingin situ gin dulu nah, minta ridho, minta halal, minta maaf.